ये रास्ते गोरखपुर को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 1324 Kota Patna Express from Kota to Patna via Pandit Deen Upadhyay Junction. Buxar is arriving on platform number 9. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1324 कोटा पटना एक्सप्रेस कोटा से चलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन बक्सर के रास्ते पटना को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 9 पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 20413 Varanasi Indore from Varanasi to Indore via Sultanpur, Lucknow, Kanpur Central is standing on platform number 6. Passengers are requested to take their respective seats. Thank you. ये रास्ते गोरखपुर को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। धन्यवाद।